APHLC Central Committee pen nangpinkhatsi 26 homosti Karbi Anglong arlo nangtum humri dam nangji lapen Dima Hasao ta pini nangji pusi nelitum nangpinkhatlo. Labangso nangkepinkhat alam ateng pen nelitum dengsi nelitum kedamtang tarik 28 pen Diphu ahithi pen nangbarsi nelitum Bokajan constituency, mate Bokajan LAC, mane arlo kedo homosti do-an ke nelitum tumi dik petang longlo, lapen tumi abang ke nelitum Howraghat LA nanglonglo. Nelitum 26 homosti along kavisit dam athepi nelitum ke-enpon do. Save Karbi Anglong pu. Labangso athepi alam enpon pensi nelitum labangso asai dengponlo. Pi apotsi Save Karbi Anglong pu nelitum athepi ke-enponlo. Atheke lahelo Karbi Anglong non kevirji angring si non dolo. Lapen langdam pamil te jo jara son lo. Athema pini ilitum Karbi Anglong district along lapen ningkan 72 nangpleng alo seta itum hemprek longledet. Labangso hemprek kelongle pen apot itum inglong akhei atum sungpik hangjanglo. Lasi labangso kesung ke itum chethan jokpo pini. Karbi arat atum 90%, Karbi arat pulo Karbi Anglong arlo inglong akhei do-an ke 90% inglong arat ke mud plaster ahem alongsi do nanglang. Di, osomar atum aphan school kepacharliji aphan ta pini avarsai kave atumsi itum inglong akhei atum chetong nanglang. Lalo pulote lake kevirlo ke di. Kevirlo ke lake. Lasi lason athaksi Karbi Anglong NC Hills lake Sixth Schedule area pen, Sixth Schedule ajakong pensi, Sixth Schedule aron pensi lake kechari seta labangso Sixth Schedule aron ta pini BJP sorkar vangdet pen ke ba kedamtang ahut Congress punon, akaprek kaprek aparty atum punon, Sixth Schedule kepithu lok akamsi keklem. Seta pini council akarjap ta Sixth Schedule ajakong pen. Non EM, MLA kedo ta, keman ta lata Sixth Schedule ajakong pen. Seta labangso ajakong abang ke pini ke kepaphu lok akamsi atum keklem. Lapusi Karbi Anglong ke kevir asonsi non dolo. Laso ta kaleng Karbi Anglong ke non local ariso ejang atum sakuri longle, contract akam longle, supply akam longle, kereng avarsai masti ave. Angtan kevang keche kebe atum ansi avarsai do-an ta longlap. Dak Karbi Anglong along kedo inglong aso atum a contract dak keklem atum anta non ke kevir ateng lo atum. Athe atum bill longle, nangtum chiniji. Inglong akhei aso atum an contract keklemdun atum an bill long abang ke non hangjolo. Teacher atum non, tera teacher atum salary kelongle pen ajok apran kedam nangdolo non. Lasi lahai ke kevirlo ke. La itum ma hakam sinang. Karbi Anglong a scenario ke lason nangcheplanglo non ke. School kecharli ahem kenangji aphan seta Karbi akhei atum apran dam nangji. Sumila Ronghangpi ke lake school kave pen ajok si apran dam nanglo ke di. Alangli abang cholangrem lo, mek plong dut lo ke di. School kave pen apotlo ke lake. Lason asonsi kedamtang Rosmi Terangpi ke di. Alangli ta apran dam nangji lo ke school kave pen ajok. Lasi Karbi Anglong ke school kenangji aphan anta la Karbi akhei atum apran dam nangji. Dolong kave pen ajok Arleng amonit atum apran dam nanglo ke. Lasi dolong kenangji aphan seta Karbi Anglong ke Karbi akhei atum apran dam nangji. Lasonsi nangcheplang kedamtang itum theklong ke Borjan homosti along. Dolong pen chingthu amatsi apran damji ke. La-anchot ta kelang, dukpiklo laso. Lason athaksi sakuri keklem atum. Di, amai ta neli pulo, salary kelongji aphan seta Karbi akhei atum apran dam nangji. Lasonsi Karbi Anglong cheplang. Tangte lake jokvan lang ma, lake virlo ke. PGR, VGR along ke, lake aphrang pen J I Kathar kehai thankonglo. Latum dak dolonglelo, latum illegal lo, latum dak kedo ke, lapusi council lo, tharle no. An kaduk kaveran kethan, kethan, kethan. Non padu itum Karbi asong japo atum chesonglo, chesong me jak atum areng pesodun. PGR, VGR along kedo akeche atum aron rebe si kedo, latum aphan tharle nangji pu anta Arleng akhei atum areng su nangji, apran dam nangji, lason nangji atum chetong. Lasi ason tin ahin seta Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum lapusonsi klemdet pen ajok pini Karbi Anglong kevirlo pini itum mathasi. Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejoknon itum. Halabangso TPN pen itum homosti tin itum humri. Lasi non komatlo kepejok puke? Komatlo Karbi akhei aphan mate inglong akhei aphan kepejok puke? Tribal akhei abang komatlo pejok ke. La kadokave itum lang-et pen chinilo nang ke, J I Kathar anchotlo. APHLC party anchotlo. Laso party alongsi haihe. Laso party alongsi dak Karbi Anglong mate non MP ta haihelang, Karbi Anglong build. Laso alam chinisi nelitum non homosti tin damsi lahai birta keron. Lapen ke ilitum chini nangji, BJP kechari atum la Orunodoi amen pen sarpimar aphan kepangrum akam nang ingkon neli. La Orunodoi amen pen pangrumpo, la political ali chu-en ke labang ingkon neli. 1250 toka amen pensi latum Karbi Anglong kejori aphan latum kang ke. Ahok lo, endun amelo sitame labangso Orunodoi amen pen la ali chu-en nang. Non ke labangso kether mati ho. Meeting nangdunde pulote Orunodoi tangka nangthanji. La konat aron pen lo. Meeting nangdunde pulote job card nangpipe, meeting nangdunde pulote ration card nangthanji, meeting nangdunde pulote PMAY-G hem nangpipe. Lahelo ma Karbi Anglong campaign strategy lo ma la BJP atum. Lasi laheihui akam mera apot, la stop melo BJP atum. Akaprek mesen mesen alam lali than labang itum chorunji. Sitame nelitum kechini dam ateng pulote non ke latum Karbi Anglong kechepahai thui aphan latum sungkrung lo. Akaprek strategy atum avelo, athe Hemprek ta latum ke pavedet khangjang lo. Hemprek ke alam lake pipjai latum ke. Latum ke Hemprek, no autonomous state, no rest pu ding ke Bharat Mata ki Jai pusi hangrong lo. Jai Shri Ram pusi hangrong lo. Oh, la non latum theklong la wal bithet to ke. Latum phir ek baar Modi sorkar. Karon pamanghu mati. Laso phir ek baar Modi sorkar pu labangso slogan ke di, lake akimi kali. Sarar aphan nang manghu lake akimi kali. Theklong lo. Aphrang akilik ta ningjelo latum. Aku ebar Modi sorkar. Hal kita Oxomiya alam melo, non Hindi alam melo. Tar mane jo. Aphrang kani to, kani alam si non ningje thulo. Sita mui aphan, manghuji aphansi, alam a language mang lato. Aphrang Oxomiya pen, non Hindi pen. Laso halo ma Karbi akhei aphan, manghu akam lo. Lasi ingkon melo rat aphan manghu akam lo. Lasi non nelitum, itum akenangsot, nai ke kadokave akenangsot saidelo lapen apar non Hemprek kechepalongji, Hemprek itum nangdetji pulote, non APHLC party pen J I Kathar kehai, ilitum Karbi Anglong pen Dima Hasao arat aphan, West Karbi Anglong arat aphan nang-arjap pidunpo, alangliphan candidate ingvai along, lasi alangliphan kepehai dunvekji aphansi ilitum non saideng dunbomlo, kadokave Karbi Anglong APHLC pen bangphu atum anke, lasi non isi pachini, dak Langhin homosti do-an inglong akhei aphan mate Karbi Anglong arat aphan pachini. Through social media hoi pen ke lahelo. Nelitum kedamtang arni pen kechunuri athe alam ke lahelo. Je non March tarik 20, Phuloni homosti arlo APHLC mega rally doji. Halabangso a-rally lake Hemprek a-rally. Halabangso a-rally lake Sixth Schedule kepangtang a-rally. Keche aso atum aphan voter list pen amen kangkhan a-rally. Sixth Schedule aron ting pen longle kepathir a-rally. Adui ahoi kepathir a-rally. Karbi Anglong kehaidetji, inglong akhei kehaidetji a-rally. Lasi halabangso a-rally along Karbi Anglong Solangdo arat do-an aphan kechunuri halo. Nanglitum ajat asai le do sita halabangso arni nangchetongdunvekji aphansi nangphan chunuri pon padikreng nelitum ahin pen. Vangnon chisong rapet lonang, dam rapet lonang, arjap rapet lonang, ilitum Hemprek palongvek lonang, J I Kathar pehaivek lonang, lapen Sixth Schedule aron ting pen itum kam choklem, keklem longji aphan jakong itum cheharjap lonang. Lasi ahok itum inglong arat atum keduk saide, sitame through social media halo pachini dun tu alam nang lahelo. Halaso arni nanglitum pini anke tarik isi lo di ho. Tarik 20 an pusi non ni nerkep an, ni 18 an bak apor dolang. Nanglitum arnisi hajira abangke la Hemprek a-rally aphan pi-ik dolo pusi nelitum chunuri. Athema itum keduk kelak saide, keja atum ta ave saide ilitum. Lahelo, Karbi Anglong arat aphan chunuri kangtung, inglong arat aphan chunuri kangtung. Dak dhorom chipu nangne, itum song chipu nangne, itum Karbi tangte Karbi, lapen inglong aso tangte inglong aso, tribal tangte tribal. Laso alam pethesi, Hemprek aphan pethesi vang nangji. Komane jongsi Hemprek against do pute hala kaprek alam. Hemprek nangne pute hala kaprek alam. Sita neli kachini ateng pute Karbi Anglong inglong arat do-an ke Hemprek aphan a-Karbi ke lang kangpi pension. Lasi vang lavi pusi neli kedo, lahelo neli kedo. Nangtum pen Karbi son do pute. Tangte la BJP pen kachetoidun Karbi Anglong along bangso aputhak EM Amarsing Tisso aphansi ticket pipon pu laso aputhak nanglitum pen pisi ningjepon? La nelitum birta long la nelitum ta Amarsing Tisso akehai aphansi BJP pen ke ticket pipo pusi arjulonglo. Lasi nelitum mathadamlo, Jongsi ahokpet khei aphan kachinghon, Karbi Anglong aphan kapachingthurji aphansi keklem aning hang pulo tangte, BJP along ta non kedobom adhok atum thek reset atum do ke. Bisar Lamha Longki Phangcho akehai ason ason. Alangli ta IAS retired officer lo ke di. Alangliphan ason ason le ticket pi puson de la ta ison pine angthek nangdoji mene. Barat asap aning chethedoji mene. Thekser aphan pi puson de. Ba hala achulom keklang hala Longsing Teron akehai aphan klangdun di. Ason ram keklang hala tang thekar pine ID do ne pine alangli ta. Thekser alangli ta. Thekthe abang poli, ta alangliphan ta pipe bon chini ateng ko. Non chini ateng te Amarsing Tisso si confirm lo ko. Lasi alangli ticket kelong akaprek kali. Thekser apot le alangli ticket kelong kali. Lapen ke alangli khei aphan chinghon kedo apot le alangli ticket kelong kali. Bonta alangli ticket kelong ke nelitum chini ateng pote CEM Tuliram Ronghang adun ke la Amarsing Tisso akehai lo tangka ke-ong nai, nelitum khobor lo. Tangka ke-ong apotsi alangliphan ticket kipi. Hot amethang tangka kali lake. Rat ta chinilo lake. Langdam kata corruption ke alangli ke thip khang jang. Paklang nangji pu tangte paklangji. Sitame lang alang na therak thai mene lagi. Methang akhei mene. Sita isi ketheklong dak corruption ketheklong lo. Alangli ke revenue in charge ke di. Revenue in charge longlok pen Karbi atum bang ko-an lo. Patta kelong. Pini patta keron re ajap ajap lang. Non election aphrang jon tahi mene duplicate patta hedi. Isi mene labang ke the. Pen bhai aphan isi don don yang pithai mene. Sita patta kelongle nai. Atin pene period ke la non Amarsing Tisso akhei kedo ahut. Karbi atum mate inglong akhei atum kelongle ke. Neli methang ma patta longle ni chiklo jon phol sarang valang sarang valang ko dak. Hang dak. Lason lasi ka lata corruption thip dulu kente. Inglong akhei aphan patta kepivek nai ke. Bol kepivek ke. Patta kepi akejoi nai lake. Akejoi nai akam jongsi alangli klem thekthedet pulote Hemprek konat konat vanpo alangli. Konat lo chingkipo. La parliament along arjap jongsi alangli ingtang kring men ningje thekji ma la. Kadokave bang pharo phli sose MP athim lo he. Ha? Alangli thekser abang kita kali lake. Mane kiputot pulang kali. Alangli lake thekthe lake chini. Lasi alangliphan ke la Hemprek kepalongji aphan le alangliphan ticket kiti kali. Athema parliamentary le struggle ke di non Karbi Anglong di. Parliamentary struggle itum Hemprek nangvekji mati. Konat Hemprek lo kedamtang ahut asonsi kala train hangdun longpo, radio hangdun longpo, la kopine dali le kaison dak mo nang hai tete. Sitame nelitum kechini ateng kot alangli kehai ke angring masi ari. Lake thekdak lo the, rat ke BJP aphan ke reject tanglo. Lapen alangli homosti dam nanglitum. Singhason homosti alangli dam alangli ningkan kep lo EM kema. Nangtum dam kaduk paklang mo. Nangko nelitum ke kecheng ko alangli homosti ko-ansi kachingthur paklang isi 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 paklang non. Alangli rong, alangli homosti kechelar tovar ke hedi. Nangtum damnon, monit kechelar ke aphi alam lo, ingnar la chelar le. Ingnar chelar he laso tovar, nangtum damnon. Gari kepadam ke aphi alam lo, te lapuson. Are, pirthe kereng ke aphan, alangliphan ta, amethang homosti kepachingthurji aphansi EM arpu kepeklo mati ho. Di, alang methang la isivet Singhason constituency jongsi, tovar ta pithekthe, school ta pithekthe, MA ta pithekthe, lang ta pithekthe pute, kopusi angkang pi Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong apharman, alangli Hemprek aphan pithekpo. Are lake joi ke kamli, Hemprek aphan. Thekre sera bang nangji, apun chokli bang nangji. Ipo non itum chepadukdun re, rat Karbi Anglong arat atum ahem ari ra jada iposi non APHLC atum chepadukdun re, J I Kathar iposi dun re. Athe J I Kathar ke inut thek sera bang. Alangli inut IAS retired officer. IAS pute lake mamuli kamuli lake. Oh, alangli ko-an DC kemantang abang. Alangli ACS alangli ke, ACS pen alangli DC pen IAS nangman alangli. Lapuson kethek sera bangphu. Alangli hailo pute klem un, padam un, laso capability do. Lasi leader pulote kopilo mati di. Rat akemang, rat akemang alam. Oh, akemang alam. Pachok un thenei mati di. Lasi Ingraji pen thekser bang bang kini som do ke di. A true leader, great leader. De, great leader, latum ke kopilo ma, itum a-dream, rat a-leader, rat akemang akam, amang theman ason. Ahok kepacheplang the. Abang lo ahok a-leader. Lasi non itum akemang kopilo Karbi Anglong arat akemang. Hemprek. Sixth Schedule ajakong pangtangji. Lahelo. Lasi non nelitum ning theklong pensi J I Kathar lo dodunlo, pen Karbi Anglong arat ning theklong dolo. Lasi APHLC kahailo pulo J I Kathar ke Hemprek longvekpo. Lapuson message tame. Dak true semi do ke. Ningjelo. Kejutsi nangkarjulo sir. Ante tangte Amarsing Tisso jongsi la MP ticket BJP long lokpo te klardak pen Karbi Anglong arat aphan pisi message pi ingtung? Nelitum ma? Alangli kechokche akam dopik khang khang ke. Nelitum paklang lapu lake. Ongko patu hormu kailo lake. Pute itum akhei birdi le. Athe itum matham selang de. Kaheno dak atum sita lam kani rat hinu kani ri panai lim thek di. Lasi neli ako thelam ning tulang nangli so karjulong. Kedam ke-ongdung apor ahut election nang-ongnelo pulote la kacheparjan asongja atum he. Aphan Karbi Anglong arat atum isi lam munthidam nangji. Lam nangkeningje pen lam nangkechak anchot le itum kekroidam nangji kali. Alam ke nangchak ke Hemprek vanpo. Tovar nangpipo, school nangpipo. Lason nangpadeveloppo pu, lam nangchak, lam nangkechak alam chot le itum kelang lam chot nangji nangji. Kedamtang anarni itum ka-failure ta lahelo. Lamchak nangchipipo, laso lamchak kroipo itum dun kroi titi. Sita lamchak nangchipi abang, alangli klem un ma klem un-e ma, a-capability do ma ave ma, hala ta itum nangkelang dam akenangsot binong. Bisar alam, neli ke matric pass pi amonit. Komane hala higher secondary student aphan bang ko neli nang tuition nangthanpo pu neli hangpo. Halabangso amonit aphan nephan alangli pin pen nelong tuition nang-elo te halabangso amonit pass ma. Pass pe ke di. Ta halabangso amonit aphan jongsi alang pass nangji pute neke kejum nai ta neke BA ke pass nangji ke. BA ke pass nang te ne thanji alangliphan. Di. Thik lason thaksi non Hemprek a-subject ke lake thedung a-subject penang. Sixth Schedule aron ateng pen kam keklem lake thedung a-subject penang lake. Thekser abang ni, reser abang nangji. Pen a-ot adur ta mesen abang ni lake. A-ot adur pute character le he. Arat aphan kachinghon abang ni lake. Arat aphan kachinghon abang abi pute arat aphan chinghon theklo. Alangli ke arat aphan chinghon kosonte non potar pilap ko. Arat aphan chinghon kosonte homosti alangli homosti ke pura black topping si ikthing konon. School ta dolappo, ningkan 10 Dhemali ma, ningkan 10 Dhemali kali. Alangli tangka avedet mante. Council along tangka avedet ma alangli keklem avedet. Intentionally si keklem kle angthing ke la no a-leader aphan koson non Karbi Anglong arat pinipo. Lasi lake keplang pelo. Lasi itum paklang lap, kepaklang ni ason dolang. Lasi itum mathadam nangji. Kaheno dak arecho jongsi, aman apeng kiri chot arecho jongsi nangthe nangdinglo pulote halabangso arat ke keduk kesung kechak nangji. Bonta arat aso aphan kanghon thek a-leader, arat aso aphan kanghon thek arecho jongsi nangthe nangdinglo pulote arat aso atum rengdok rengni pen dolong. Arat aso aphan kanghon thek a-leader ke non J I Kathar. Alang inut IAS retired officer. Ahem chepatang etil no. Alangli gari maja ave no. Inut thekdam nong. Alangli party sena ningjelo. Ne jongsi rat aphan chinghon he kosonte ne jik aningkan achiklo yang vang a-pension atangka beta ne hem chepatang lap un. Fortuner pen adok iso gari ne chelang un. Phari phari a-gate ne selam un. Sita ne lason ning anghe si pini ne rat aphan chipijat. Nangtum nangchini. Netum chini pon melo. Netum witness. Ani bas idun. Chijinso tu alangliphan. Alangli khei abang kanghon binong abang pu. Oh, anke non la BJP nangchikrong lason ba didi ho. Rong along meeting along bhari bhari agiri vanpo pachingron pachingron. Keduk kelak arat atum, ari kong dak ran atum, api ari kabi atum an kecheng ya, atum ke lapu. Ko cholangdun prong. Osar. Wala cholangdun prong osar. Kehangsi halatum aning cheparong mati. Ta J I Kathar ke lapu kali pisa bang itu. Ne lason ning anghe. Ne khei aphan lason ne chinso dun. Lasi laheihui akesung kepejok aphan si ne karjap puja aphan si alangli lam chak pilo. Lasi alangli khailo pulo tangte, alangli social media things ni daklo. Ne hailo pulo te ne Hemprek ke pelongvek ko. Within 5 years ang. Chakdam ke lahelo ke itum kenai ke, lahelo itum langkang ni chepame ke. Tapi Sixth Schedule aron ateng ke kam klemvek ko. Lahelo ke. Adunthu nangliphan nang arju ingtung sir. Oi. La nelitum public opinion endam. Penang o la Bengali akhei atum sitame APHLC aphan si ke support ke-ong. Laso aphuthak nangli ahin pen pisi message pi ingtung? La Bengali akhei atum APHLC aphan ke support ke bang jadi dak itum mungki dam nanglang. Athak mesi kene ma, arlu mesi kene ma. Mahal nanglang. Halaso alam abang itum ri talit nai. Athe kaheno dak atum ta di lam chuni ke nai. Di. La lam chuni ke nai. Lasi labang itum non ma yin chithidam nang. Ba latum si kemane ahokpet. Dak Karbi akhei aphan kachinghon binong do, lote sarong bang nangkok, nangchingki nangchethan nangkok. Athe non itum la APHLC atum keklem ke lake. Mane akhei aphan kelang selit mane itum kam keklem ke lake di. La non keche aso aphan voter list pen amen than itum lake, itum lake nai. Sixth Schedule si nai ke. Sixth Schedule ke lake constitution ke. Lasi constitution aron ateng si ke nai ke. Laso pen apotsi pini arni la police ta aphan de min de di dia ka tha. Jongsi Bengali akhei ane ke-ong, Bihari akhei ane ke-ong, kecheso aphan dak pen amen ingthan nangji pu kaningje kardingpik hangyang lo, alangli kechokche alam si kaningje puson alangli pen police ne pen puke. Adujoi puke. Seta pini ini dari polo. Athe ke constitution along kethenei. Lake bang thek sel sel chini sel dujoi lo. Lasi non tribal atum lapuson akomen nangpidun pulote lake isi bing mesen lo seta itum kematha dan alam dolang. Lasi ahokpet Karbi akhei aphan ba Inglong akhei chinghon pute alangli bang tang chingki nai. Dei, pini son ta ka solution do-i mene. Dei, lalo neli hin tung kani yang tung. Te la non kevangji MP kilik along nanglitum chepahaiji aphansi angring dopon ma nanglitum? Nelitum ke upai bil la J I Kathar akehai aphan candidate lo pu kadokave kebik kithi si, polling level pen chenglok, CC level pen chenglok, LAC level pen chenglok, Central Committee level pen chenglok, Karbi Anglong, Dima Hasao kethek reser atum pen kadokave chingki chethan mesi alangphan kangvai mati non. Dei, democratically ating si alangphan kangvai mati. Lasi la alangliphan lo ticket kipilo pu ba, ticket kipilo pulo alangli henlo itum aphan ke parjap dun nang pu alam keklang pu ke. Itum Karbi Anglong arat ke mati APHLC sorkar si dode sang kheli dini karong. Lasi non ta nelitum chethan therak dei. Nelitum lahai kadokave dam nelitum tangka do pen kedam nelitum bon rat akanghon pen joksi nelitum dam longpo. Alam. Ahok alam si nelitum nang nengka jo alam ke lake ekdom ning aroi me alam lo. Hai bekji pusi nelitum ke nelitum chethan dun ke. Te nanglitum la jut atum kodak dak ahavar angdeng si kedam pachetang pon sa? Nelitum ke la Karbi Anglong angkang 26 constituency phuri lapu, lapen Dima Hasao nangtum dam lapu. Non ke nelitum 12 constituency nelitum tang alo. Non ke Phuloni lo nelitum namthu. Padang un an pen nelitum patang ipasi la nelitum bor-ipo. Lapen ke la non la tangdetlo pote next ke nelitum Rongkelut. Rongkelut a-program non sitting alo. Lapen te la mega rally aphrang aphrang lo Rongkelut po ite, mega rally ke 20 mati. Laso aphrang si nelitum Rongkelut po. Lapen mega rally dopo. Lapen te ke nelitum ke mane ajo theklong lo, analo theklong lo, J I Kathar ahi tik tak. Lalo. Choro lo, sir.